Halo, Assalamualaikum, selamat sore. Kali ini kita akan membahas masalah bikin efek suara seperti suara di Google Map. Yuk kita ikuti langkah-langkahnya ya. Pertama-tama kita masuk ke Play Store biasanya untuk mendownload aplikasinya Play Store ya menurut saya. Dan saya sudah menginstalnya, tinggal pakai. Caranya begini. Kita install narator seperti ini. Nah, seperti ini. Terus kita buka ya. Buat lo yang suka banget nyanyi, gue ada aplikasi bagus nih, namanya Wising. Lo cari aja di App Store atau Play Store, abis itu lo download, abis itu pencet ini deh. Lo cari lagu yang mau. Maaf, ini ada iklan ya. Nah, seperti ini. Nah, kita tinggal ketik suara apa yang kita mau. Contohnya seperti belok kiri, belok kiri, malah belok kanan ke rumah janda. Nah, seperti ini. Terus kita klik create ya, create. Oke. Terus kita putar. Sudah benar apa enggak untuk apa itu untuk ketikan kita yang kita mau suaranya. Kita coba ya. Belok kiri malah belok kanan ke Rujanda. Nah, ini salah. Kita harus mengulangi ya, mengulanginya ketikan kita kontrol biar benar-benar seperti suara yang kita inginkan. Nah, seperti ini ya. Nah, untuk kali ini kita create lagi. Seperti ini, kita putar lagi. Belok kiri malah belok kanan ke rumah janda. Nah, nanti kita save. Nah, ini save-nya paling sebelah kanan, paling bawah kita klik. Oke, save. Kita kasih judul belok kiri, contohnya ya. Kita save, kita oke. Nah, terus kita keluar dari ini. Udah, kita keluar, kita cari di mana ini? Kita cari di musik atau MP3 ya. Di MP3 kita cari seperti ini. Di paling mudah itu di file manager, musik. Nah, ini belok kiri. Ini hasilnya pemirsa ya. Kita ulang lagi, coba kita putar. Belok kiri malah belok kanan ke rumah janda. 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 Nah, seperti itu kan. Itu untuk hasil kita yang kita mau. Terserah pemirsa maunya suaranya gimana. Tinggal ketik aja dengan huruf ya. Nanti akan keluar suara mirip di Google Map. Demikian penjelasan saya. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.